السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر المسيح الدجال. الحمد لله على كل حال وفي كل حال. Alhamdulillah, samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala. Dan kito di pertengahe bule atau di tengoh bule Rabiul Awal. Lebih setengoh doh lah. Neh. Jadi muslimin muslimat, seperti biaso dale ruange ado tanyo, kami jawab dale รายการ ท่านถามเราตอบ setiap male. Dan insya-Allah samo-samo kito pakat berkongsi ilmu dan kito pakat dakwah fi sabilillah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Dan siapokah yang lebih baik daripado ore yang dok ajok ore kepado Allah Subhanahu wa Taala dan beramal soleh dan dio berkato, "Sungguhnyo aku di antaro ore Isle." Mako takdok lebih daripado ore dok ajok ore kepado Allah. Maksudnyo, takdok lebih daripado kito berdakwah fi sabilillah. Sebab tu, dale kitab fiqh, ore jadi tok ime denge ore jadi bilal. Ore jadi bilal, iaitu ore muazzin, toke be, juru be, denge ore jadi tok ime semaye. Mano lebih di antaro duo ore ni? Jawabnyo bilal. Ore muazzin. Sebab Tuhe sebut, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, لو علم الناس ما في, apo ni, لو علم الناس ما في النداء. Kalu ore tahu pahalo be, nah, والصف الأول, dan saf pertamo. فلم يجدوا إلا أن يستهموا, mako mereko tidok dapat melainke bahawo mereko menguni dan jepuk uni, لاستهموا, mako mereko ake menguni. Nok royak kato meme besarnyo pahalo, iaitu pahalo azan, pahalo be sini deh. Maknonyo be ni ore panggil nida. Nida ni maksudnyo nok kito seru ore supayo ore mari azan, mari be. Apo, ore mari solat, mari semaye. Sebab tu besar deh, mari situlah. Alhamdulillah ala kulli hal, semuo yang masuk saat ni gak mulo-mulo sekalinyo. Deh, oleh kerano tugah dakwah ni, tugah Nabi, sifat yang paling besar diperintah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, Allah Taala, nah, perintah. Bilo Allah Taala perintah Nabi ni gapo besar di antaro sifat. Nah, sidik, amanah, tabligh, fatanah contohnyo. Mako tabligh itulah tugah. Jadi tugah Adopun sipak sidik, amanoh, fatonoh ni sipak Nabi tu sendiri. Mesti Nabi tu keno ado tigo sipak tu. Tapi tugah sipak hok sebagai dikiroke sebagai tugah ni tabligh. Sebab tu lah Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Ballighu anni walau ayah." Nah, ballighu anni, hendaklah engkau sampaikan pada aku, menyampaikan dakwah walaupun satu ayat. Dan sebab tu besarnyo kito bertugas sebagai pendakwah sani. Nah, maksudnyo, kito ajok ore buat kebaike. Oleh itu, salah satu daripado caro untuk kito berdakwah di jale Allah, iaitu kito sebarkan kebaike dan kito sampaikan. Nah, iaitu melalui share dan kito กดไลก์, กดติดตาม, mace-mace lah. Buatlah apo sajo yang apo jadi faedah kepado dakwah kito. Jadi, alhamdulillah, nah, dale รายการ kito ni seperti biasolah, ท่านถามเราตอบ, siapo yang ado nok tanyo. Dan kalu mohon maaf dah, kalu ado sedaro-sedaro kito duk hubung mari kade-kade ni, nah, kito tak sempat nok kecek dah. Apo ni, demo duk hubung, sayo tak ado akik, buke sebab tak ado akik dok. Dah, kito tak ado duk bowok โทรศัพท์, contohnyo, dah, smartphone ni atau apo ni, telefon ni, ketiko biaso sayo lepah asar tu, kito, nah, kito semaye masjid kelik mari pun kito tak bowok dah. Ha, kito duk gi tubik peluh sikik-sikik, lepah tu pulok ngorek isyo, lepah isyo kito tengok ni. Dah, ha, sebab tu kade-kade tak de nok jawab sak ni tu. Sayo mohon kalu ado soale ko apo tu silo tanyo dale, ado sedaro-sedaro kito duk telefon, kade-kade sak ni tak terakak, mohon maaf. Ha, buke sengajo dok lah, dah kito ni akak kalu betul-betul demo telefon sak ni. Dan kalu ado masalahnyo buleh silo berkongsi, tanyo dale รายการ kito ni, sayo buleh jawab. Insya-Allah kito ake jawab, ake jawab. Kito hok ingat kito jawab, tak ingat kito tak jawab lah. Nah, hok kito tak tahu, kito tak ingat, mako kito pun tak jawab lah, gitulah. Dan insya-Allah. Dan mohon setiap ore sak ni nyo yang telah masuk, 120 lebih ni, dan mitok baru 7 minit sahajo. Dan insya-Allah, kito ake nok tengok dan soale-soale yang telah masuk. Ado tanyo, dah, hok telah tanyo ni kito ake cubo kito pakak mari kongsi lah, dah. Ha, itulah sahajo. Dan jange terlupo lah bilo napok tando suruh kito กด, apo ni, klik follow tu naik dah, ibu tange naik gapo semuo kat ni tu. Mako silakanlah. Kito buleh klik, insya-Allah setiap kali sayo kecek ake naik dah. Ni assalamualaikum semuo, sak ni tu Hamak Sidik dah. Assalamualaikum salam ni Suyuh dah. Waalaikumsalam. Semuolah hok wi sale sak ni sayo tak sebut namo lah. Nah. Dan sayo nok tengok ado soale gak. Ha, ni Hasanah Baiti Jannati. Nah, assalamualaikum dan semua pendengar yang mengikuti ilmu pengetahuan semua dah. Alhamdulillah ala kulli hal. Nanti nok tengok salam bawah ni ado เศษกระดาษที่มีเขียนชื่อคนเช่นชื่อ Abdullah, ชื่อ Abdurrahman หรือ Muhammad เราสามารถที่จะทิ้งใน ถังขยะได้ไหม หรือว่าเราต้องเผาก่อนแล้วค่อยไปทิ้งลงแม่น้ำ Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, iza dakhalal khala, apabilo Nabi masuk bilik dah, bue atau ore panggil apo ni, masuk jambe lah, kecek mudahnyo. Masuk tepak al-khala, iaitu tepak nok bue air kecik, air besar, tak kiro dah. Mako, nah, wada'a khatamah, Nabi letok cicing dio di luar kerano cicing itu ado namo Allah dan ado namo Muhammad. Oleh itu, Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, jadi Nabi hormatkan namo Allah, Nabi tok masuk dale jambe. Oleh itu, kito keno hormatkan namo-namo Allah. Bilo ado namo Allah, dah, Abdullah itu Allah tu ado, mako kito bakarlah. Dah, kito jange, kito hauk tong sapoh tak tu kalu dah. Ha, walaupun ado yang mengatakan harus, tapi kito saat ni tu, hendaklah kito bakar dulu, lebih dulu. Dan biarkan hati kito tu ado perasae, dzalika wa man yu'azzim sya'airallah. Dan demikian itu siapo yang ado perasae, siapo yang membesarkan syiar Allah, ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Maka itu tu di antara tanda ada takwa dalam hati dia. Ada hati deh. Oleh itu, nama Allah kita kena jaga deh. Kita kena jagalah. Nah, sebab tu Quran ni, kalu Quran buruk dah, hok buruk kita tak pakai, maka kita bakar ambik habu ya, kita gi tauk dalam sungai, kerana dalam air ni ya hancur habu tu, tidak lagi ada akar dan sebagainya bila masuk dalam air. Itu sebab suruh tauk dalam air saat ni tu. Deh. Itu saja. Jangan kita ingat kata itu dah sampah, serupa dengan sampah hok lain, bukan, bukan. Deh, itu Al-Quran Karim. Deh, Quran. Quran yang turun, diturunkan. Ya kalamullah, kata-kata Tuhan kan. Ada sebut ulama, ada sebut kan. Deh, Imam An-Nawawi kata, المذهب الصحيح المختار الذي يعتمد عليه من العلماء. Deh, iaitu mazhab yang sahih, yang dipilih, yang bergantung pegang dengannya di antara daripada ulama-ulama, أن فضل القرآن, bahawasa lebih Quran tu على غيره من الأذكار, lebih Quran di atas yang pada zikir-zikir, كفضل الله على خلقه, seperti mulia Tuhan di atas makhluknya. Oleh itu, puak kita ni gak kena meraikan lah. Tu ta'addub ma'allah, kita beradab bersama Allah. Adab dengan kalamullah, kata-kata Tuhan. Nah, sehingga kita nak tepuh pun, لا يمسه إلا المطهرون, ke. Sebab tu kena hormat benar lah. Wallahu a'lam. Orang-orang tua dulu, lah, temu kertah ke apa, Al-Quran tu ambik. Tak ada air semaye boleh ambik. Bila duk letah, duk di tempat-tempat hok di tanoh ke apa semua saat itu, kerana untuk kita nak meraikan. Tu kerana nak nanti ambik wuduk gak orang lain jijak dulu. Orang tak tahu mari. Itulah, wallahu a'lam. สลาม บาบอ จะถามอีกได้ไหม เมื่อคืนไม่ทันฟัง ย้อนดูก็ไม่ได้ เรื่องผู้หญิงไปเยี่ยมกูโบของพ่อได้ไหม Boleh, boleh tanya dua tiga kali, tak ada masalah. Deh. Hari ni, nah, kena dengar molek deh. Adakah boleh ziarah kubur? Nah, jawabnya, nah, iaitu ada satu kalinya Siti Aisyah radhiyallahu anha kembali balik daripada kubur. Dah, dan ada seorang sahabat, Ibnu Mulaikah, bahasa gitulah. Dia katakan, dia kata, "يا أم المؤمنين, hai Ummul Mukminin, من أين أتيت?" Mari mano ni, kata, nah, apa ni, "من أين جئت يا أم المؤمنين?" Mari mano ni, ya Ummul Mukminin? Qalat, Siti Aisyah kata, "جئت, aku mari, من قبر أخي عبد الرحمن." Aku mari, nah, balik daripada kubur abang aku Abdurrahman, Abdurrahman bin Abi Bakar. Kakak dia, abang dia lah. Nah, قال, dia kata, "أليس نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم?" Adakah Nabi tak larang ke? قال, nah, dia kata, "كان نهى عن زيارة القبور." Dulu ni Nabi larang. Nah, dulu tu Nabi larang, وأمر بها, dan Nabi suruh dah. Lah ni boleh dah Nabi suruh. Dan ada satu riwayat yang lain ke, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "كنت نهيتكم عن زيارة القبور." Aku dulu larang pada ziarah kubur, "ألا فزوروها," maka lah ni, hendaklah ziarah, "فإن في زيارتها تذكرة." Ada satu riwayat, "فإنها تذكركم بالآخرة." Maka sungguhnya, nah, dia mengingatkan kamu hari akhirat. Sebab tu hadis tu umum. Dan ada hadis yang lain pula. Ada seorang saat ni tu, orang tino duduk di kubur, duduk menangis. Tiba-tiba Nabi lalu, Nabi kata, "ما يبكيك?" Dah, gapo duk wak wi tiok saat ni tu? Dia kata, dia suruh Nabi, "دونكم عني." Nah, دونك عني maknanya jauh lah daripada aku, tak kenal Nabi. Maka tiba-tiba dia gi jumpa dengan Nabi. Nabi tak ada larang apa. Dia duk gi kubur saat ni. Sebab tu, nah, itulah ulama berkata bahawa seorang lelaki dan perempuan boleh ziarah kubur. Dan lah ni di Masjid Madinah. Nah, ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Masjid Madinah sendiri tu pun buka untuk waktu untuk al-muslimat atau an-nisa, untuk orang tino ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam, wi salam Nabi dan sebagainya. Oleh itu, ziarah kubur boleh. Deh, orang tino boleh ziarah kubur, tak ada masalah. Cuma nak kena jagalah, nak ziarah saat ni tu ketika orang lelaki, deh, ajnabi tak ada. Nah, kito gi denge mahram kito, keluargo kito. Dan nok keno jago daripado biji sabok, menangih dan sebagainyo. Takut teriok kerano hati ore tino ni lembuk, takut teriok, teruk, ngatak dan sebagainyo. Dan nok keno jago aurah dan sebagainyo lah. Ha, oleh itu harus buleh ore tino ziaroh kubur serupo nge ore jate lah. Nah, ha, gitulah. Cumo adab, ore panggil adab ziyaratil kubur, adab ziaroh kubur ni, apabilo kito sampai di pitu kubur besar, hendaklah kito wi sale, "Assalamualaikum ya dara qaumin minal muslimin muslimat wal mu'minin mu'minat wa inna insyaallah bikum lahiqun, nas'alullahu lana wa lakumul afiyah." Ha, keno baco doa tu. Dan apabilo kito masuk di kubur, nah, bilo kito masuk dale kawase kubur, mako kito tok buleh jale di atah peruk kubur. Ha, peruk kubur ni bongok, tepak ore duk tawaf kubur tu di antaro duo batu nise tu, kito jale celoh-celoh sak ni tu tok buleh. Kito keno jale tepak takdok kubur. Sebab ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la an yamshi ahadukum, bahawo berjale saloh seore kamu tu ala saifin, di atah pede, khairun, apo dah, lebih baik, nah, min an yamshiya ala qabrin, dah, lebih baik daripado jale di atah kubur lagi, jale di atah pede, berdaroh luko. Nah, dan ado satu riwayat lain, la an yamshi ala jamrah, bahawo seore sak ni tu jale di atah bara api. Nah, fatahriqa, mako menghangus oleh api sak ni, wa takhlusa ila jildih, api tu masuk sapa kulit dio, khairul, nah, khairul lahu, nah, lebih baik baginyo min an yamshiya, daripado bahawo dio berjale ala qabrin, di atah kubur. Ya, mako sebab tu tok buleh jale atah kubur. Dan bilo kito nok ziaroh kubur ni, kito keno belago muko, maknonyo belake kito kiblah lah, kito jupok belago muko gitu. Ni muko ore mati, mako kito jupok, keno wi sale betul muko. Kalu tok yoh kito gak, betul muko dio. Maknonyo palo dio sak ni yoh hadap kiblah ke muko ore dale kubur, palo ke hile deh, bahu kane di bawoh. Maknonyo palo ke hile semuo ke, tino jate tok kiro. Yo kaki ke hulu, yo kaedoh gitu. Mako yo duk menyenge gitu, mako kito wi sale belago muko lah. Deh, belago muko. Bilo kito wi sale sak ni sudoh siap, mako disunatkan kito sak ni tu baco, iaitu baco Fatihah dan awal Baqarah. Dan sebab ado sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ahadukum," apabilo mati seore kamu, "fala tahbisuh," mako jange pege mayat sak ni, jange lamo tangguh, sapo nok tangguh tu lambat. "Wa asri'u bihi ila qabrih," nok cepat gi kuburnyo, "falyuqra," dan nok baco inda ra'sih, isi kepalo, bi Fatihatil kitab. Satu riwayat kato baco suroh Fatihah. Satu riwayat lain, bi Fatihati al-Baqarah, denge Fatihah Baqarah, iaitu Alif Lam Mim sehinggo wa ulaika humul muflihun. Hadis riwayat Abdullah bin Umar. Kemudie gi di kaki, wal yuqra inda rijlaih, dan hendaklah baco di sisi kakinyo bi khatimati al-Baqarah, iaitu baco Amanar Rasul, fansurna, nah, alal qaumil kafirin, sapa akhir suroh Al-Baqarah sak ni. Ha, itu caronyo lebih kure. Dan kalu nok baco Yasin, mako buleh. Sebab ado sebut dale hadis, "Iqra'u Yasin, nah, ala mautakum." Hendaklah baco suroh Yasin atah ore mati. Samo ado al-muhtadir, hok nok dekat nok mati, atau hok mati doh, atau hok mati lamo doh, takdok masalah. Itu ulamo doh berkato bahawo buleh kito baco Yasin. Baco Yasin lah, baco Quran. Dan Imam An-Nawawi doh sebut bahawo kalu baco satu kali khote, lakana hasanan, mako itu molek deh, untuk hadioh pahalo pado ore si mati dale kubur. Ha, itulah sajo. Ha, itulah deh. Ha, oleh itu, คนละครึ่งเอาได้ไหม Deh. คนละครึ่ง ni buleh ke dok? Buleh. Kalu kito ambik bare, deh, kito gi ambik bare. Sebab kerajae wi untuk bare. Dan kerajae sak ni, duit kerajae, sayo duk denga nyo hari ni bahawo ore wak ประกัน 5,000 baru ni ke. Dan kerajae wi 5,000 doh. Pah tu kalu yo keno Covid, yo baya wi pulok. Deh, ประกัน tu baya pulok dio. Buleh ambik kerano itu duit kerajae. Deh, bilo duit kerajae buleh. Dan คนละครึ่ง ni buleh ambik dok? Buleh ambik. Duit tu, nok ambik duit tu tok leh lah. Ambik bare sak ni. Adopun kalu nok ambik duit, nah, kalu tue sak ni tu wi duit kepado kito, berete dulu, panggil wi dulu. Duit kito tok tubik lagi. Mako kemudie dio hak, dio potong contohnyo, mako itu jadi ribo. Sebab kito baya, neh, muko bilo ta'jil, neh, sebab kito lambat baya, duit lambat tubik, dio potong 20 kok, 30 kok, mako tok buleh hok tu. Jadi ribo. Nah, sebab tu caro nok wi bulehnyo iaitu, nah, kito beli bare atau kito tunggu wi dio, rukbat kito semuo sakni tu, nati duit tubik, mako kito gi ambik duit kito. Nah, dio pun takdok potong gapo, mako itu takdok masalah. Wallahu a'lam. Salam, Abu, ado seore mati, mugo nok tulih namo Allah di atah muko si mati, tulih jari mano? Nah, tulih namo Allah sakni, tulih jari kane lah kitonyo. Nah, sebab Nabi suko jari kane ke. Nah, Nabi suko tayamun. Nah, iaitu suko sebeloh lik kane. Mako kito tulih sebeloh lik kane. Keno guno sebeloh lik kane lah. Nabi tok suko kiri. Kito tulih sebeloh lik kane. Mau tulih Allah ke. Itulah sajo, wallahu a'lam. Salam babo, ทำไม babo ไม่ไปคุยกับ babo Zu ด้วย ที่จะสร้างคนติดยา Sayo lani tu deh. Buke tok se gi dok lah. Lani ni sayo tok gi jauh lagi deh. Sebabnyo tok sihat tu alhamdulillah doh, tapi takdok raso, duk takut lagi deh, duk takut kito letih, kito tok rok. Deh, tapi raso alhamdulillah lah. Deh, duk harap-harapnyo lepah doh ni insya-Allah lah. Kerano lani tu demo ajok buat hok lik male kito tok gi. Deh, lik male ni, ado hok buat lik male kito tok gi. Tengoh hari pun kan jauh menaro ke. Mako takdok gi lagi lah, takdok gi lagi. Setakat ni, pakat duk royak doh lah, sayo pun duk royak doh kato maso saat-saat lani tu sayo takdok ambik bahagie lagi lah. Insya-Allah lepah-lepah ni kito nok tulung kerjo bersamo lah. Insya-Allah. Deh, lani tu kito keno jago diri dulu, sihat molek deh. Kerano penyakit sayo ni baru ni nyo, iaitu koh mari tok rok tu tok rok. Deh, tok rok tu lembek, tok rok. Lepah tu gagoh, gagoh. Koh letih, letih, jadi kito nyawo takdeh, nyawo takdeh. Tapi lani ni kiro alhamdulillah lah, ko sihat banyok lah, alhamdulillah ala kulli hal lah. Insya-Allah, selepah ni nyo, kito akan, apo ni, usaho lah bersamo insya-Allah. Buat kebaike insya-Allah. ละหมาดจุมอะห์ที่บ้านกับครอบครัวในสถานการณ์โควิด กับละหมาดจุมอะห์ที่มัสยิด ได้รับผลบุญเหมือนกันไหม Nah, adokoh kito sakni tu pahalo kito semaye jemaoh di masjid samo denge kito semaye jemaoh di rumoh kito? Nah, jawabnyo tok samo. Nah, setiap langkoh hok kito jale gi masjid, ado sebut dale hadis bahawo digugurke doso. Setiap kali kito letok, setiap kali kito akak kaki kito, mako Tuhe akak satu darjat. Dan banyok, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Idza ra'aitum rajulan ya'tadul masajid," apabilo mu napok seore tu gi masjid, "fashhadu lahu bil iman," mako saksikanlah bahawo dio ni ore berime kepado Allah. Sebab tu masjid ni, nah, pahalo kito buleh pahalo iktikaf dan jadi tepak ibadat. Wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi katsira. Masjid-masjid disebutke namo Allah banyok-banyok. Sebab tu kito lebih afdal, pahalo bergando-gando. Nah, kito gi masjid. Semaye rumoh kito buleh 27 semaye jemaoh. Tapi kito gi masjid buleh pahalo masjid. Buleh pahalo kito lawe nafsu kito, buleh pahalo kito guno jale kaki gi semuo langkoh-langkoh semuo. Nah, dan buleh pahalo pulo, iza dakhala ahadukum masjida, apabilo saloh seore di antaro kamu masuk masjid, fala yajlis, mako jange duduk, hatta yusalli rak'atain, hinggo semaye tahiyatul masjid. Buleh semaye tahiyatul masjid, buleh niat iktikaf, wa antum akifuna fil masajid. Buleh kito iktikaf dale masjid, dan buleh kito tunggu semaye. Mano buleh tunggu semaye dan sebagainyo. Tuhe sebut dale Quran kan? Buleh imaroh ke masjid, pahalo, innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa aqamas salah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Tuhe sebut, iaitu sesungguhnyo mengimaroh ke masjid tu ore yang berime pado Allah dan hari akhirat, dan ore yang mendirike solat, beri zakah, dan nah, mako harap-harap ore tu di antaro ore yang dapat petunjuk daripado Allah. Ore gi masjid ni, ore imaroh masjid. Dan sebab tu, Dan masjid ni, iaitu tempat ore gi masjid ni akan dapat hati dio bersih, suci. Nah, hati dio ko pertamo suci, sebab Tuhe sebut ke, لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. Tuhe sebut jelah bahawo masjid itu diimarahkan oleh ore berime, dan masjid saat itu dibangun, hok dibangun takwa, di atah asah takwa ni, maka paling berhak berdiri solah padanya. Dalamnya, dalam masjid tu ado rijal, Tuhe gelar ore gi masjid sebagai rijal, sebagai ore lelaki yang sebenar. Nah, kerano yo gi masjid rijalun, nah, rijal yuhibbuna an yatatahharu, hok yang suko nak bersihke hati, wallahu yuhibbul mutahhirin. Tuhe suko bersih hati. Sebab tu, dah kito gi semaye masjid lebih afdal lagi, pahalo berganda-ganda, lipat ganda. Wallahu a'lam. Ha, ni salam, alhamdulillah, ชัดเจน di Saudi dah. Ha, masya-Allah. เขาฝากบอกให้ไปกินเมาลิดบ้านเขา เราไม่ไปได้ไหม Ado ore ajok kito ni dah gi make maulid rumoh dio, mako kito takdok gi. Buleh dok? Nah, sebenarnyo, bilo ore ajok kito saat ni tu sunat. Deh. Ha, sunat kito keno gi, deh. Ha, keno gi lah. Deh, kato setengoh tu wajib ado ke. Deh, bilo ore ajok kito, kito keno gi lah. Keno gi deh. Ha, dakwah, ore dakwah. Deh, demo panggil kito gi, demo hormat pado kito, demo ให้เกียรติ kito lah tu. Nah, mako kito gi lah. Nah, itulah sahajo. Maulud Nabi ke. Nah, wallahu a'lam. Cumo lu takut Covid tu tak apolah. Takut Covid rama-rama, sayo pun tok gi jugok. Deh, kalu rama-rama berdoa ni. Deh, ha, kito pun bimbe jugok main gi duk beripung-beripung ni. Ha, lepah tu make nasi ide ni, dio kato, ai, bimbe jugok. Namo gok kelik mari deme. Ha, sekare ni iaitu 300, mako mohon puok-puok kito semuo deh, pakat share insya-Allah. Deh. Ha, pakat share lah, takdok nok gapo. Kito share. Mako bilo kito share saat ni gok buleh pahalo kito. Salam babo, ถ้าเราจะเอาเงินไปทำทุนกู้ธนาคารได้ไหม ไปทำทุนกู้ธนาคาร pese mano tu, sayo tok reti ni. Deh, kito ambik duit ไปทำทุนกู้ธนาคารได้ไหม pese mano, gi wak ทุนธนาคาร ni, kito tok pehe situ, bek mano. Cubo royak sekali lagi deh. Ha. Assalamualaikum, selamat malam babo. Cak Sukirin deh, terimo kasih lah masuk semuo. มุสลิม ฉีดยาคุมกำเนิดแบบฝังเข็มได้ไหม Deh. Ha, ore Isle saat ni nyo, pocok buleh ke dok? Pocok tokse buleh anok ฝังเข็ม. Yo gini deh. Yo, masalah hok ni ni. Nah, masalah kito nok renggangkan anok. Nok wi anok tu rengge saat ni tu, kito gi pocok. Bilo kito pocok saat ni tu, kito ฝังเข็ม saat ni tu, kalu dio putuh lasung. Kalu dio putuh lasung. Deh, wak wi putuh lasung, mako pado ketiko tu ulamo menghukumke hare. Sebab gapo? Sebab, nah, hok Tuhe sebut ke dale Quran ke, نساؤكم حرث لكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله. وابتغوا ما كتب الله tu, nah, iaitu cari supayo Tuhe wi kepado dio saat ni tu bare hok Tuhe telah tando, iaitu anok lah. Nah, sebab tu Tuhe nok suruh kito menikoh tujuannyo, iaitu nok an-nasl. Nah, iaitu nok wi ado keturune zuriat. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, تزوجوا الودود والولود. Hendaklah nikoh ore hok lembut, ore hok pese beranok, ore tino pese beranok. فإني مكاثر بكم, maka sungguhnya aku bangga, nah, dengan kamu يوم القيامة, pada hari kiamat. Maknanya tujuan nikoh besarnya itu zuriat. Nah, untuk nok wi ado zuriat. Tuhe sebut, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله. Rijalan wa nisa, nok wi beranok tubik ado jate tino gapo semuo ke, nok wi ado zuriat banyok. Deh, mako kito sakni bilo kito buak bendo hok wak wi takdok buleh anok putuh langsung, mako itu doso besa lah, minal kabair, daripado doso besa. Lepah tu, fangkem ni, nah, kalu tanyo sayo, sayo tok leh. Deh, kerano fangkem sakni yo lamo, yo maso lamo. Nah, sebab tu, hok bulehnyo gapo hok buleh? Yo buleh ni pun ado syarak, hok buleh ni make ubak. Deh. Make ubak sakni tu yo ore panggil yo make hok molek sekalinyo, make setiak sekali kito nok setubuh nge tok laki kito. Contohnyo, male ni kito nok wak kijo gak, mako kito make sute. Deh, male esok kito make sute, kito make sebelum tu paje tu tanyo bomo doktor lah. Deh, itu caro hok saing sayo jadi doktor bomo, dio kato itu caro hok lebih molek, dio kato. Deh. Ha, ado pun hok make seminggu sute gapo semuo tu tok molek, kade-kade lekak apo tu lah. Tok jamin, tok terjamin panggil. Mako dah, hok make ubak hok ni tu, iaitu ado ulamo nah, mengatakan harus buleh, tapi dengan syurut. Syarat setuju di antara suami isteri. Yang keduo pulo, syaratnyo tidok putuh, tidok merosokkan rahim, deh, sapa menyebabkan sapa ke takdok buleh anok, deh, putuh langsung tok leh. Yang ketigo ni tok leh ado mudarat. Ado mudarat tok leh. Jange ado mudarat. Deh, semuo sakni tu ado syarat-syarat yang tertentu lah. Kemudie, bilo, apo ni, sebab gapo ulamo kato buleh? Sebabnyo, sahabat ni ado satu ketiko kelik pado peperangan. Dio kato, inna, nah, apo ni, gi pere lamo ke sebule, qad ishtahayna nisa. Kito ni waso, ore panggil waso ingin pado isteri, pado ore tino lah. Nah, lepah tu, mereko tu royak Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, tapi kami nok uzlah, ore panggil, nok muntoh di luar lah. Seolah tu nok buat luar. Qala, Nabi kato, "Wa ma lakum alla taf'alu?" Apo tok leh buat? Nah, apo tok leh buat? Sebab gapo? Sebab semuo sakni tu ado sebut bahawo Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, sebut bahawo kalaulah Tuhe nok wi lekak gak, yo akan lekak sepatutlah. Nah, kalu Tuhe nok wi lekak, mako dio, nah, dio lekak sepatutlah, nok lari tok leh ke. Dan ado sebutnyo ketiko haid contohnyo. Nah, ketiko haid sakni tu, mako ketiko seore sakni tu mari haid, mako, nah, Nabi kato, yo tok leh ke ketiko haid sakni tu, "Wa yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa adhan, fa'tazilun nisa fil mahid." Tok leh ke ketiko haid ni tok leh. Deh. Tok leh nok setubuh. Bilo tok leh nok setubuh sakni tu, nah, Nabi kato, ado hadis sebut Nabi kato, "Isna'u kulla syai." Buat tiap perkaro illa nikah, melainkan nok jimok je tok leh. Maknonyo buleh kito nok mitok tulung bini kito, buatlah kok mano pun ikutlah asal tubik keluar ke air mani. Mako pado ketiko tu, makno kato, apo ni, buleh buat. Nah, buleh buat, tapi buleh buat sakni tu pun buke, buleh buat sakni tu pun, maknonyo, nah, buleh keluarkan air mani sajo, ore panggil free, seolah-olah tu takdok masuk dale rahim dok lah. Takdok setubuh, jimok dok. Deh, makno kato buleh tu luar. Deh. Pado ketiko tu ulamo istinbat kato buleh sakni tu. Buleh renge. Dan ulamo kias atah sakni itulah. Kato harus buleh make ubak, deh. Tu buleh make ubak, harus sajo. Gitulah lebih kurengnyo hukumnyo buleh. Tapi fangkem ni kito tok tahu tok dio pese mano tu. Adokoh dio mudarat ke, dio putuh, menyebabke putuh ke balah mano. Dah, kalu menyebabke putuhnyo tok buleh dah pado ketiko tu. Sebab tu, nah, caro maso sahabat Nabi ni banyok mereko uzlah. Uzlah ni tu mereko mengeluar di luar. Nah, sebab Nabi sebut, "Isna'u kulla syai' illa nikah," ketiko haid tu buleh jugo, yo buat jugo ke, mugo gak. Kalu ore tino uzur 10 hari, 15 hari, tok keno, oh, mako yo mitok tulung pado isteri dio. Nah, tu buatlah kok mano pun. Mako buleh, bendo tu harus. Dan ado sebut hadis kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yubashir nisa wa fawqal izar. Nabi ado jugo setubuh denge isteri-isterinyo fawqal izar, di atah kain dan sebagainyo lah ado. Mako pado ketiko tu menunjuk kato buleh. Deh. Ha, cumo hok dale tanzim atau nok wi jadi tanzim ore panggil, kito nok, apo ni, kito nok atur lah, nok wi ครอบครัว, nok atur keluargo sakninyo, iaitu dale Isle sakninyo uzlah so deh, hok sahabat duk buat dulu gak deh. Yang keduo pulok, kalu kito nok wi jadi 3 tahun sore atau 3 tahun setengoh sore, mako ado sebut ke, ha, Tuhe tak dok royak dale Quran, tapi ulamo pahe lah tu, iaitu keno wi nyusu dado. Dah, iaitu keno wi susu dado. Susu dado lah. Bilo wi susu dado ni, dah, yo gi บีบปากมดลูก, dah, iaitu yo gi kapik sano, menyebabke payoh nok lekak anok. Dah, bilo isak susu dado sokmo. Dah, jange duk wi susu lemu lah, jange duk susu kotok lah, susu dio sokmo. Sebab gapo Tuhe sebut ke? Iaitu, وحمله وفصاله 30 شهرا والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Jadi, nyusu 2 tahun. Bilo nyusu 2 tahun, mengandung 9 bule. Nah, 9 bule, jadi 2 tahun tu 24 bule, 24 bule, jadi 34 bule, jadi 3 tahun lebih lah. 3 tahun lebih. Nah, lepah tu, koh maso lepah dah ngandung tu pulok, dekak setahun jugok, mugo ngandung 9 bule, beranok. Lepah tu pulok, hok uzur 2 bule pulok, nifas. Mako pado ketiko tu tak buleh wak gapo. Lepah dah tu pulok tu, nah, sebule tu kiro free lah, tak jadi kijo gapo. Mako lepah dah tu kalu nok lekak anoknyo. Nah, kalu nok mari haid, mari gapo pulok tu. Sebab tu, maknonyo kalu lah menyusu 2 tahun, lepah dah tu, yo menyusu. Bilo menyusu sakni tu, menyusu 2 tahun, menyusu sokmo dado, mako buleh anok sakni tok lekak, payoh lekak. Tapi tok semestinyo lah. Dan mugo Tuhe tak dok royak lah tu kato anok tok lekak, tapi ore buat kajiannyo, nah, ore panggil tanzim. Tanzim yang buleh 3 tahun lebih sore. Maknonyo kito duk 15 tahun, nah, buleh berapo ore? Nah, 10 tahun tigo ore. Nah, buleh pak ore anok. Yo gitu. Nah, tok teruk sangat lah kalu beranok setahun sore kok nyanyo ore tino. Nah, ore tino pun okey kali kato tak apolah, abe ngandung pulok, kato yo tak nok ngandung. Jadi gitu. Nah. Ha, tu. Dah. Tapi make ubak ni banyoknyo nok กระทบ, nah, hormon tu, nok naik jerawat, nok naik muko dio tok jangok, nah. Jadi muko nok naik jadi beritik dan sebagainyo dah. Lepah tu pulok, yo hormon yo jadi tok molek. Nah, lepah tu pulok nok jadi tok stabil. Ado mari gatik, dok gatik nok tubik istihadah lebih 15 jadi mace-mace. Sebab tu panggil mudarat, bilo mudarat tok leh. Sebab tu keno dapat nasihat molek lah daripado bomo, pado doktor sakni tu. Wallahu a'lam. Pesako yang belum bagi selesai maso lamo, adakah bersangkut dengan si mati dalam kubur? Pesako hok tok bagi ni tak dok sangkut apo-apo ngan si mati. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Dan apabilo mati seore sakni tu, mako putuh dio melainke pado tigo, صدقة جارية, sedekoh jari, أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. Tak dok sangkut apo-apo, yo mati dah, yo tak dok taklif. Ore duk hidup di atah dunio ni, Tuhe suruh bagi, yo tok bagi sakni tu, mako berdoso lah puok duk di atah ni. Hidup menyebabke timbul masalah pulok lepah pado tu. Nah, hok yang patut segero, keno segero lah. Nah, ha, kalu tokse bagi pun keno bagi hasil. Ha, hasil tu keno bagi. Wallahu a'lam. Pesako ni tok leh ni, reto bagi. Sangkut pauk ngan reto ni. Babo ใส่น้ำหอมในละหมาดได้ไหม Kito minyok bau. Nah. Ha, kalu ore jate sakni tu disunatke kito berbau sedap ketiko tu nok gi semaye, kerano nok gi jemaah depe rama. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni suko tatayyub, suko minyok bau ke. Nah. Ha, mako kito nok gi masjid ko buh minyok bau. Mugo kito nok gi duk dekak ore ke, ore-ore rama. Ha, kalu bau busuk ni, nok nyanyo nok ke ore lah. Dah. Ha, buleh tak dok gapo, ore tino yo lah tok leh buh minyok bau nyo. Kerano takut fitnoh tu yo, bau sedak ni mato ore tino mano ni. Dah. Ha, jadi buat wi ore sakni tu beraso, ha, nok ingin nok tahu kato sapo, dio jadi kok tu yo lah. Salam Abo, น้อง Muhammad Awe จะไปทหาร วันที่ 1 เดือน 11 ก่อนออกจากบ้าน ต้องอ่านดุออแบบไหนครับ Deh, dio ni keno tahe, keno aska, baik keno gi tubik, deh, tepak sebelah. Mako nok baco doa ko apo? Deh, doa kito nok tubik rumoh sakninyo, mulo-mulo sekali, bismillah tawakkaltu alallah. Deh, bismillah tawakkaltu alallah. Allahumma inni a'udzubika an azilla au uzalla au adilla au udalla au adlim au udlam au ajhal au yujhal alayya. Hok tu ialah doonyo. Deh. Lepah tu kalu kito nok berdoa hok lain lagi gak, mako kito berdoakelah apo sahajolah. Buleh belako doonyo, tapi doa nok tubik rumoh hok tu. Allahumma inni a'udzubika, ya Allah, aku mitok jauh denge Engkau, an azilla, bahwa aku saat ni tu digelincirkan. Deh. Au uzalla, atau aku gelincir, aku silak jale ikut apolah. Au adilla, aku sesat, au udalla, disesatkan. Au adlim, aku zalim, au udlam, aku dizalim, au ajhal, aku saat ni tu, deh, jahil, au yujhal alayya, atau dijahilke di atah aku. Deh, keno maki, keno kato kore, keno gapo dale musafir. Deh, mitok jauh semuo pado bendo-bendo tu. Mako baco tu ialah, deh, bismillah tawakkaltu alallah. Tu insya-Allah selamat. สลามครับ นี่นะ กรณีคนที่เอาลูกคนอื่นมาเลี้ยง ทำเป็นลูกบุญธรรมนะ Adokah wak anok บุญธรรม sakni tu, แต่เด็กนั้นประมาณ 8 ปีแล้ว และเป็นผู้หญิง และในบ้านนั้นเขามีลูกชายโตแล้ว อยากถามว่าสามารถอยู่กันได้ไหมในบ้านนะ พร้อมๆ กัน และกับคุณพ่อบุญธรรมที่มาเลี้ยง เสียละหมาดไหม Deh. Jadi Allah Subhanahu wa Taala sebut dale Quran ke, "Wa ma ja'ala ad'iya'akum abna'akum." Tuhe tidok jadike ลูกบุญธรรม kamu sakni. Ad'iya tu anok panggil le, anok akak ore panggil, anok akil, anok panggil le, abna'akum. Tok jadi anok kamu. Dzalikum qaulukum bi afwahikum. Mako itu tu ialah kato-kato kamu denge mulut-mulut kamu. Wallahu yaqulul haq. Tuhe hok kato hok yang sebenar, wa huwa yahdis sabil. Dan Tuhe lah hok yang tunjuk jale hok yang betul. Sebab tu anok pero tok akan jadi anok kito samo sekali. Hok nok sabit nasab ni denge duo sahajo. Pertamonyo, sabit sebab nasab, titih barih keturune, anok kito sendiri. Yang keduo ni radha' denge menyusu. Hok ning sahajo hok diiktiraf, hok diaku oleh Allah Subhanahu wa Taala dale Quran, Tuhe sebut dale Quran. Nah, wa akhawatukum minar radha'ah atau wa ummahatukumul lati arda'nakum. Nah, iaitu mok-mok yang menyusu ke kamu, wa akhawatukum minar radha'ah, dan sedaro-sedaro menyusu daripado kamu. Mako hok tu sahajo. Doh ado sebut, doh, ma yahrumu bin nasab yahrumu bir radha'. Doh, bare hok hare, ma yahrumu bir radha' yahrumu bin nasab. Doh, bare hok hare denge radha', hare jugo denge nasab. Supo tulo, yo. Supo tulo di antaro duo tu, bilo sore sakni tu ado anok, yo wi ore tu gi menyusu, mako jadi adik kakok sebeloh lek tu habih, pok nake, mok nake, nge remo tu jadi ore yo semuo. Doh, tapi pesako tok leh, doh, sekadar kato takdok jatuh wuduk, lepah tu pulo, tok leh nikoh. Duo tu ialah hukumnyo. Doh, pesako apo yo takdok pesako pauk yo keno nasab hok tu. Doh, mako situlah. Nah, dio ni ore panggil masuk zawul arham lah. Buke zawul arham kalu kiro dok. Radha' lah, anok radha' lah. Doh, oleh itu, anok ลูกบุญธรรม ni, anok akak ni, tok jadi anok dio. Doh, itu tu kito hidup panggil. Hok sebenarnyo dok jadi. Doh, yo ore panggil anok akak ni, kalu yo gi murih kito, kito beraso nok murih dio. Dan ado hok mari mengadu kepado sayo di majlis agamo Islam. Nah, pero yak meroh lagi. Tapi baloh supo tulo nge bapok pero. Ke sekali jugo, baloh supo tulo jugo. Dan baloh kerano gapo? Kerano yo buke anok dio, buke daging daroh. Pah pok pun murih. Murih, jadi murih jugo. Deh. Ha, tu jadi pok pero, jadi gapo, yo tok sero sangat. Ha, tu takdok menyusu po lah. Ha, bilo tok menyusu tu, yo tok leh gi. Bilo tok menyusu sebab tu yo keno menyusu tu. Ha, lepah tu pulo anok 8 tahun berat lagi. Lepah tu anok tu lah, anok tu ajnabiyah, ore asing. Duk dale rumoh tu tok leh duk sekali khalwah. Duk sekali nge kakok, nah, kakok pok, nah, kakok Akak ore panggil, mako tok jadi, tok leh. Aurah ko, ko yo haluh tak apo, dio ado aurah, buko aurah ko apo semuo. Nah, semuo ngapo jatuh wuduk, jatuh wuduk, jatuh wuduk. Pah tu pulo ngan adik, ngan anok dio hok jate sakni tu, tok buleh tengok. Tok leh tengok aurah dio ko apo semuo bilo dio besa. Ha, tu berat lah tu. Nah, sebab tu, buke mudoh lah dah caro kito kalu kito nok wi halal ko, mako keno wi adik kito menyusu. Deh, mok nake kito menyusu contohnyo lah. Nah, tapi kalu nok mok nake ni kito jadi sepupu ngan kito deh. Yo tok jadi jugo, yo keno adik kakok tak apo. Adik kakok kito menyusu tak apo. Ha, itulah sajo. Wallahu a'lam. สลาม บาบอ ไก่ Five Star ไก่ 5 ดาว halal มี halal จริงไหม Sayo tok pasti deh. Buleh jadi kalu ado halal tu halal sungguh. Kerano gapo? Kerano kalu yo tok ambik halal tok leh. Deh, yo nok gi buat halal tu tok leh. Sebab gapo? Sebab saloh. Saloh. Yo gi ore panggil คดีอาญา ke, tipu dan sebagainyo ke. Ambik logo halal hok มจลิซกรรมการกลางแห่งประเทศไทย hadu demo. Dan sebab tu kalu halal tu halal sungguh lah tu บริษัท ระดับ ni tu. Kalu yo gi tu gok, nah, sebab tu, yo halal doh tu. Kalu ado halal, meme halal lah. Sebab ha make-make hok sakut paut ngan semeleh ni kito keno wi ingak bena lah. Kerano asal yo tok semeleh. Bilo tok semeleh sakni tu, kalulah keda tu contohnyo takdok halal, mako tok leh make kerano asal tok semeleh. Nah, حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة. Sebab tu, kito keno jagolah hok sakut paut ngan semeleh-semeleh ni, jange samo sekali lah. Wallahu a'lam. เลี้ยงเสื้อผ้าเสียให้ซักสายต่อได้ไหม Yo, terimo kasih. Baik mano Ibrahim ni? Sayo tok pehe ni. เสื้อผ้าเสียให้ซักสายต่อได้ไหม Tok pehe maksud lah mano tu. Ibrahim Yan Ya dah minto tulih semulo. บ้านเดิมอยู่กรุงเทพ ไปอยู่บ้านโต๊ะทัวร์ ปัตตานี และละหมาดญะเมาะกอซออย่างไร บอกรายละเอียดหน่อย บาบอ ละหมาดแบบไหน และใช้ได้กี่วัน Kito duk di Bangkok, pah tu kito kelik mari rumoh tok tuo. Deh. Kalu kito kelik rumoh tok tuo, duk lebih daripado 3 hari, lebih pado 3 hari, deh, tok kiro hari masuk dan hari tubik, hari kelik lah. Lebih dari 3 hari tok leh kito jamak bilo kito sapa di rumoh dio, dikiro kito mukim. Dan kito nok duk rumoh dio, rumoh tok tuo 4 hari, 5 hari atau seminggu, mako bilo sapa di rumoh tok tuo kito, tok leh doh kito nok jamak qasar. Kerano dikiro kato kito mukim. Buke makno tu kito buleh jamak 3 hari, lebih dari tu kito tok leh jamak, buke. Bilo kito nok duk 3 hari, 4 hari, mako tok leh lah jamaknyo. Qasar tok leh lah. Deh, tapi kalu kito nok duk 3 hari sajo, mako buleh lagi. Atau 4 hari tak apo lagi lah, ado setengoh atau 4 hari 20 waktu. Mako buleh lagi lah. Hari hok masuk, hari hok sapa tok kiro lah, dan hari hok nok kelik tok kiro, kiro hari hok yang kito duk rumoh dio. Ha, situ lah. Jadi 6 hari lah, kalu kiro agak atau setengohnyo 5 hari lah. Nah, mako pado ketiko tu, kito buleh semaye qasar dan jamak. Qasar jamak niat lagu mano? Takdok payoh niat qasar jamak ni. Dah aku semaye, kalu semaye fardu zuhur, aku semaye fardu zuhur jamak qasar kerano Allah. Itu sajo. Dah. Ha, tu. Mako kito semaye zuhur duo rakaat qasar, pah tu asar pulo. Caro semaye ni, ore panggil semaye qasar, semaye jamak ni, bilo kito semaye waktu zuhur, jamak takdim, mako kito keno semaye zuhur dulu, tok leh kito semaye asar dulu. Keno semaye zuhur dulu dah. Ha, itu duo rakaat. Pah tu, nok maye tu keno qomat lah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kito semaye. Dah, sapa sudoh siap, kito semaye duo rakaat. Pah tu naik takbir tu, sudoh wi sale, kito naik takbir, apo, qomat pulo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mako kito semaye pulo duo rakaat. Dah, qasar. Ha, itulah sahajo. Nah. Semaye biaso, semaye duo rakaat. Duo rakaat, duo-duo. Kalu kito nok takhirnyo, iaitu semaye zuhur waktu asar tu jamak takhir. Kalu kito semaye jamak takdim maghrib ngan isya, kito semaye jamak takdim, semaye isya le maghrib. Jamak takhir, semaye maghrib le isya, itu sajo. Dah กดแชร์ banyok, insya-Allah. Allahu Akbar. Tengoklah. Assalamualaikum Ustaz, di sini line jelah bagus. Rukiah San. Dah. สอบถามครับว่าดอกเบี้ยกับเงินปันผลแตกต่างกันอย่างไร นะ คุณบอกว่าคืออันเดียวกัน แต่ส่วนตัวเข้าใจว่าเงินปันผลคือส่วนแบ่งของกำไรที่ได้ Jazakallah. ดอกเบี้ย dengan ปันผล sakni tu lain bezo. ดอกเบี้ย sakni nyo, kade-kade kito sakni tu kito berte duit ธนาคาร, kito กู้ ธนาคาร. Mako kito bayar lebih, ore panggil ดอกเบี้ย. Dan ธนาคาร sakni tu ambik duit kito. Gi berniago yo labo banyok, tapi yo wi lebih kito, mako itu panggil ดอกเบี้ย. ปันผล sakni nyo, iaitu kito keno akad. Keno akad ลงทุน deh, mudharabah, murabahah, adolah. Di bank Isle sakni ado murabahah. Murabahah ni bagi labo. Dan ado mudharabah ลงทุน yo bagi labo sakni tu yo ado, tengoklah. Kito ตกลง kato yo nok bagi labo wi kito berapo persen. Deh, berapo banyok mano, deh, duit kito banyok mano, yo syarat apo bule, apo bule, yo adolah. Tapi ado so lagi ore panggil mudharabah. Mudharabah ni tu ลงทุน. Bilo ลงทุน sakni tu kalu rugi samo rugi, labo samo labo gitu. Dak buleh kito ambik untung. Deh. Ha, untung sakni tu halal lah, mugo kito pakat tu ลงทุน, pakat nego. Ha, tu ado bezo. ดอกเบี้ย ni hare. ดอกเบี้ย ni hare. Tuhe sebut. Nah, ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisarah. Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Tuhe suruh tinggal ribo, Tuhe sebut pado ayat ni, ya ayyuhalladzina amanu, nah, ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba ad'afan mudha'afah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Dan doso tu ribo tak buleh. Nah, ribo ni kito wi berte, kito wi berte ko ore, yo keno bayar lebih. Nah, mako ribo ore panggil. Ha, tu. Itulah bezo. Ribo ado duo, ribo nasi'ah nge ribo fadl. Ribo fadl, iaitu ribo keno bayar lebih serupo mah. Mah samo mah. Nah, kito keno, kito wi lebih tu panggil fadl. Ado nasi'ah maso. Nah, muqabil ta'jil. Bilo lamak hak ni tu, mako keno bayar lebih. เราฝากเงินธนาคารอิสลามแบบซื้อหุ้นต้องให้ซะกาตอีกไหม เพราะธนาคารบอกเขาออกให้แล้ว Deh, bilo kito turung duit, turung tun sakni tu kito keluar, apo ni, yo keluar zakat doh, mako kito tak keno keluar doh lah. Deh, ha, nok keluar apo kali, yo sekali yo zakat. Bilo dio sakni keluarkan zakat. Nah, ha, mako sayo tak dok tanyo, ha, ni duit sayo duk taruh kok lah ni, apo gitulah. Ha, kito pun keluar setiap tahun. Duit dio taruh, kito tak tanyo, terlupo nok tanyo dio. Tapi tak dok gapo lah, itu jadi kebajike untuk kito. Deh. Ha, tu. Wallahu a'lam. Kalu yo keluar doh, mako tak keno keluar lah zakat. Nah. Ha, sebab keluar doh. Ado sebut ke? Waktu Tuhe sebut, "Walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim." Nah, ore yang sipe mah sakni tu, dio tak keluarkan zakat. Dan Abdullah bin Abbas kato, nah, al-mal idza balagha nisab, harto ni apabilo dio sapa nisab, wa zukkiya fahuwa laisa bikanz. Deh, mako diberi zakat, mako tidak dikirokan kanz. Makno tidak dikirokan sipe dok bilo keluar zakat. Tak doso lah bilo keluar. Sebab tu kito keluar zakat tu. Ado ore mati, kito pergi nawak baco Quran surah apo terlebih afdal? Nah, kito baco gapo? Kalu kito gi kubur, doh sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Abdullah bin Umar, iaitu, "Iza mata ahadukum fala tahbisuh." Bilo mati sore, mako jange tangguh, lamak sipe mayat. "Wa asri'u bihi ila qabrih," nok cepat. "Falyuqra' inda ra'sih," baco di sisi kepalonyo, iaitu Alif Lam Mim, iaitu bi Fatihatil Kitab, Fatihah. Dan ado satu riwayatnyo baco awal surah Al-Baqarah, Alif Lam Mim. Nah, zalikal kitabu la raiba fihi hudal muttaqin, sapa wa ulaika humul muflihun. Wa yuqra inda rijlaih, dan baco di sisi kaki mayat sakninyo, duk dale kubur, di kubur lah baconyo. Iaitu baco amanar rasul sapa fansurna alal qaumil kafirin, sapa habih surah Baqarah tu lah. Tapi kalu kito gi di rumoh dio, gi nawak, buat kulhu, baco arwah, mako baco hok tu, sebab tu ore tuo baco hok tu. Nah, ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ila arwah azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin yaumiddin. Al-Fatihah. Baco Fatihah, baco Fatihah dulu, baco qul huwallah nyo 40 kali, ngatik 40 kali, baco alif lam mim. Zalikal kitabul la raiba fihi, lepas tu ngatik, ngatik sudah hok ni tu doa minta sampai ke pahalo. Nah, itulah. Nah, wallahu alam. กู้เงินธนาคารไปลงทุนเปิดร้านได้ไหมคะ Kito gi berete duit ธนาคาร, lepah tu kito gi buko keda, buleh ke dok? Berete ni tak ado masalah gapo dale Isle ni, buleh qardul hasan. Nah, berete hok tak ado, hok ore nok wi kito sakni tak ado masalah gapo, tapi kalu ado ribo, mako tak buleh. Kalu kito berete ธนาคาร, lepah tu pulo keno bayar lebih, mako hok tu jadi ribo. Bilo ribo, wa ahallallahul bai' wa harramar riba. Oh, Tuhe halalke jua, Tuhe harake ribo. Nah, yamhaqullahur riba, Tuhe merutuhke, wa yurbis sadaqat, wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Dan Tuhe, apo ni, mensuburke, mengembangke, apo ni, zakat. Nah, sedekoh. Sebab tu, apo ni, dah, kito nok berete tak apo lah, Quran sebut, "Ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh wal yaktub bainakum katibun bil adl." Buleh kito berete ke, tapi berete hok tok leh ni berete jadi ribo. Itu sahajo. Neh. Ha, kalu tak ado ribo, tak ado masalah gapo. Wallahu alam. ถ้าพระซื้อเครื่องมือเราและขอส่วนลดนะ ให้ทำบุญกับวัด เราได้บุญไหม แล้วเราขายเครื่องมือให้พระไปซ่อมแซมวัด จะบาปไหม Tok cak ni tu, nah, kito buleh pahalo dok kito yo mitok tawa mugo hok wak baik di sisi dio ke, mako tak ado buleh pahalo apo. Sebab gapo? Sebab wak sakni tu tepak syirik, Tuhe sebut dale Quran, iaitu fajtanibur rijsa minal authan. Hendaklah kito jauh bendo hok cemar daripado tokong-tokong berhalo. Wajtanibu qaulaz zur, nok jauh kato-kato bohong. Hok tu ar-rijsa minal authan, ore panggil rijsa minal authan hok tu. Nah, mako pado ketiko tu tak buleh, Tuhe sebut. Dzalika wa man yu'azzim hurumatillah fahuwa khairul lahu 'inda rabbih wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla 'alaikum fajtanibur rijsa minal authan wajtanibu qaulaz zur. Hunafa lillah ghairu musyrikina bih wa man yusyrik billah. Tak leh ke bendo tu tu. Nah, tak ado buleh pahalo apo. Nah, lepah tu kito luk wi dio, kito luk tu, yo bahaso dio, yo tok ca, yo royak. Lepah tu pulo, yo gi wak sipe tokong dio gapo buleh dok? Yo ore panggil bendo ni kito buleh jua bare buke Isle kepado ore Isle denge syarat bendo sakni tu buleh guno untuk mace-mace. Deh. Jange guno untuk tokong dio, panggil guno supo kito jua bare dio buleh wak ko tu, buke tok semestinyo wak bare tu dok. Ado buleh wak bendo hok buleh wak belako, mako pado ketiko tu buleh kito jua. Deh, wallahu alam. ลูกเลี้ยงชาย ลูกจริงหญิง อยู่ด้วยกัน 2 ต่อ 2 นั่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันได้หรือไม่ น้ำละหมาดตกไหม ต้องปิดบังตัวยังไงบ้าง Anok pegho, anok tiri ye deh. Anok pegho, ลูกเลี้ยง ni anok pegho dok. Anok pegho ni, anok tiri denge anok kito lah. Anok tiri jate, lepah tu anok kito tino, buleh dok? Tak leh. Kerano gapo? Kerano anok tiri denge anok kito tu tak dok keno geno di antaro duo tu. Deh, nanti hok keno beranok tubik lepah pado kito nikoh denge tok laki sakni lah, barulah duk hok sore tu baru jadi adik hok tu dak adik hok ni. Adopun hok ni ni duo ore ni, yo pok lain, mok lain. Deh. Anok pegho, anok tiri kito, iaitu jate, jate tu anok demo tu nge kito hare lah. Tapi nge anok kito ไม่เกี่ยว, yo buleh nikoh di antaro duo tu. Deh. Hok Tuhe sebutnyo iaitu pok hok tok leh nikoh nge anok tirinyo. Deh, anok kito tino kito duk nge pok dio. Kito anok tiri jadi anok jate dio. Mapo pok dio saat itu, iaitu tok laki kito tu ialah hok jadi hare. Neh, sebab kalu dio tido nge bini doh lah. Ha, tido nge kito doh, Tuhe sebut, "Rabaibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihinna fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf." Hok tu hok anok tiri tu pok nge pok, anok amo anok tok leh nok naik mutu sekali khalwah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, nah, "La yakhluwanna ahadukum," nah, jange, "ma'a imra'atin," nah, serto kato nah, "illa ma'aha mahram," keno ado mahram. Tak ado, tak leh, fa inna thalithaha syaitan. Dale sebut nah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An yakhluwar rajulu bimra'atin." Nah, Nabi lare sore khalwah, naik duo ore gi sekali gapo tok leh. Nah, mako tok leh tu hare, tok leh. Dio keno tudung aurah, keno tudung aurah. "Qul lil mu'minat yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna." Depe pok tiri tak apolah denge pok, aurah dio tak ado gapo. Denge hok tu, "Wa uhilla lakum ma wara'a dzalikum." Tuhe sebut halal hok lain pado tu. Deh, sebab tu tok leh. Deh. Ha, keno wi tahu bagai-bagai lah ni. Ha, namo selain kok tabok wi. ละหมาดใส่กางเกงสาม gapo, กางเกงสามส่วนได้ไหม Bekno กางเกงสามส่วน. Pah tu paka telekung. Paka telekung dok. Doh kalu paka kain semaye tapi kito paka seluar di dale, tak apo. Yang penting kok tudung aurah semuo saat ni. Deh. Ha, kalu ore tino lah, kalu ore jate saat ni, paka tudung, dio keno tudung lutuk, lepah doh lutuk, tak apo doh, pah tu keno tudung. Jange wi gari aurah dio, pusak tu. Deh, belake ore jate paka seluar, golek kenyo bilo paka seluar, paka baju, baju T-shirt, namo baju gapo, baju tange pandok semuo, bilo rukuk sujud gari punggung belake, tak soh semaye. Kerano gari aurah, napok aurah. Ha. Rusman ni, deh, dio tanyo buleh ado ore jate, deh. Ha, paka seluar สามส่วน ni, lepah doh lutuk, lepah lutuk tak apo. Ha, jange tinggi pado lutuk. Lepah tu pulo keno tudung pi pusak, paka baju gapo semuo tak apo. Soh lah. Wallahu a'lam. Adokoh bunuh ula atah rumoh? Buleh bunuh. Deh. Panggil binate al-aswadan, deh, jeking ula buleh. Nabi royak buleh. Dale semaye buleh bunuh lagi. Wallahu a'lam. อยากขอความกระจ่างเกี่ยวกับผู้ที่มาขอทาน ไม่ใช่เพื่อไปบำรุงศาสนา แต่ขอทานเพราะขี้เกียจทำงาน เพราะมีบางคนบอกว่าให้ไปเถิด ถ้าให้ก็ได้บุญ แต่ผมมองว่ามันเป็นการสนับสนุนให้คนอิสลามขี้เกียจทำงาน Deh, hok duk mitok kok kapung, kok dale nak, kok gapo sak ni deh. Semuo tu banyok, semuo tu bohong belako. Deh, majlih tak dok wak tubik surak, tak dok surak wak tubik suruh harok mitok เรี่ยไร tak dok. Deh, peseng idup mitok tak dok. Tipu semuo. Satu kali sayo sendiri. Deh. Yo hari yo kato, "Assalamualaikum," napok kito jangguk pakai piah, "Assalamualaikum," tepuk, puk, puk, pitu keto terbuko, lepah tu. Nah, awak apo dek? Yo kato, yo ni, mencari khairat budok tahfiz. Pah nok tengok surak, tengok surak. Tengok surak ni tu, tubik majlih agamo Islam wilayah Jala. Mako sayo lah tengok, surak mano surak majlih Islam tu? Nah, ha, kalu tak cayo kito tanyo ประธาน yo tu. Lah, astagfirullah. Sayo tu sayo kijo majlih surak ni hok sayo dok wak tu. Neh, sayo kato, ni ore tak buak surak ni kato. Ni demo tipu, bohong ni kato. Demo gagoh, sehat. Tubuh mudo, วัยรุ่น lagi, pikul kayu getoh buleh. Doh jadi ยาม pun tak apo. Doh ikut kijo, ore duk tunggung dek atah nak, duk wi 10 kok, 20 kok tu. Ore tu tu pun dok yo sewo 200, yo buleh pokok yo jua. Lepah tu pulok demo duk mintok dio pulok. Buke kato tok sewi, tok sewi, tapi ore panggil, sapa kito gi duk tipu, tok keno. Nah, kito duk tipu, kato kito sak ni duk ore duk wak, atau kito apo ni, tahfiz ke apo, tipu. Kito tok suko betul tipu tu. Kalu yo kato tak apo, yo tak ado tipu apo, mitok hok yo betul. Lain bab pulo. Nah, yo kato yo tak apo, cari hok yo, yo nok make, tak ado duit. Ha, nah, kito mai duk tepak demo, tak ado duit. Nah, ha, lain cerito ni dok nipu ni. Nipu tak buleh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man ghasyana falaysa minna." Sapo tipu kito, buke pado puok kito. Ni jenih tipu ni. Wak surak pelong ko tu pelong คดีอาญา ni. Nah, ni sayo nok oyak sungguh tu. Pah tu pulok meme napok ore Isle sak ni tu malah meme betul. Tak leh kito ore Isle malah. Nah, ado sebut sepatah hikmah kato apo? I'mal lidunya ka'annaka ta'isy abada. Suruh kito kerjo kerano dunio seolah kito hidup seumur. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Kito wak amal akhirat supo tu kito nok mati esok. Wi samo berat gitu ke. Ni kito maso tu kok kerang tubuh rakoh jate. Neh, ha, tu. Buleh kerjo belako lagi. Nok pikul berah buleh. Nok pikul tu buleh, pikul ning buleh. Buleh wak mace-mace. Nok tunggu yam pun tak apo kalu jenih malah nok kerjo, nok biaso nok tunggu. Buleh main internet, buleh main terosak ti buko pitu. Buleh tuai ghagoh. Tapi hidup mitok hok ore lah, astagfirullahalazim. Deh. Ni lah. Ha, kito pun raso tu jugok. Raso pelik. Nipu tu sangat, ha. Tu tok leh nipu tu sangat. Ha, buku kato yo duk mitok tu demo nok wi tak apo, buleh pahalo sekut duo kut, tapi ore panggil hok nipu tu kito tak leh, yo, nipu ni. Wallahu a'lam. ละหมาดกอฎอ พร้อมๆ ละหมาดสุนัตได้ไหม Kito semaye qada kali nge sunat bek mano ni? Iaitu qada sak ni tu caro nok buatnyo, iaitu kito keno qada sebelum daripado semaye fardu. Bilo kito gi masjid gak, kito qada dululah duo rakaat. Pah tu kito semaye sunat, pah tu pulok kito tunggu semaye zuhur. Sudoh semaye zuhur gak, mako kito semaye sunat pulok kelik. Kalu kito tok semaye 2 tahun, semaye setiap waktu, habih doh. Doh 2 tahun habih lah. Ha, tu. Habih lah. เราเนี่ยจะเชือดแพะ ถ้าเราสำเร็จในสิ่งต้องการ จะถามว่าแพะนั้นเรากินได้ไหม Ore panggil nazar. Nazar maknonyo iaitu kito wajibke, kito nazar bahawo kito nok make kambing kalu kito berjayo. Mako apabilo berjayo sak ni, mako wajib kito keno make kambing. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man nadhara an yuti'allah." Sapo nazar nok taat Tuhe, falyuti'hu, mako nok taat. Wa man nadhara an ya'siyahu fala ya'sihi. Sapo hok nazar nok derhako Tuhe, nok wak maksiat, mako jange buat. Deh, sebab tu wajib keno buat. Pah tu kito buleh make dok? Dale mazhab Syafi'i tak buleh. Kerano kito nazar, kito keno jadi kebaike semuo. Mako tak buleh kito nok make kalaulah kito sak ni tu nazar. Deh, keno ingat situ. Tapi mazhab Hambali, deh, dale mazhab Maliki buleh make. Bilo buleh make gak, deh, ha, kito turut mazhab tu lah kalu kito nok make gak. Ha, buleh lah, kerano ore Melayu kito biaso nazar make belako. Deh, kok rumoh sayo ni, nazar ni mau sembelih rumoh demo yo. Pah tu pakat make, tue pun make, make belako. Deh, ha, hok ni dak turut mazhab Syafi'i dak lah kiro lah. Lamo-lamo lah. Deh, ha, buke kato lah ni dak, lamo lah tu, di mano-mano pun. Di Petani kito lah tu. Kalu gi Mekoh gak bayar dam, bayar dam, haji tamattu', pakat make jugok. Deh, ha, turut mazhab Hanafi pulok. Deh, jadi tak ado apo lah. Ha, dak, ha, bendo gini. เงินปันผลสหกรณ์ครูถือเป็นเงินดอกเบี้ยไหม คนมุสลิมสามารถนำไปใช้จ่ายในครอบครัวได้ไหม Sahagone kru ni apo sayo tahunyo, iaitu duit ribo. Kerano dio tak ado menego apo, dio buko ku kepado สมาชิก dio. Dan สมาชิก dio keno bayar ดอกเบี้ย, dan duit ดอกเบี้ย itu mari ปันผล. Mako pado ketiko tu, duit hok sak ni tu, iaitu duit ดอกเบี้ย, duit hare belako. Wa ahallallahul bai' wa harramar riba, faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha, falahu ma salafa wa amruhu ilallah, wa man 'ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Nah, duit tu duit ribo, tak ado jadi duit po, jadi duit ribo. Ha, mako pado ketiko tu nok caca ครอบครัว buleh dak? Tak leh. Duit tu hok kito buleh gunonyo untuk masalah, untuk ประโยชน์ส่วนรวม. Itu sahajo. Imam An-Nawawi dan imam ulama-ulama lain berkato bahawo yatasarraf fil masalih ammah, iaitu digunoke untuk ผลประโยชน์ส่วนรวม. Wallahu a'lam. Sembahyang batal ketiko sujud makmum di belakang pun sujud. Deh, caro nok ganti caro mano? Deh. Imam sembahyang batal ketiko sujud, makmum di belakang pun sujud. Deh, yo makmum ni yo tak batal kalu yo tak tahu kato ime tu batal. Deh. Ha, itu sahajo. Sapa siap sudoh. Bilo dio duk turut sat ni kok, sapa tok ime, ha, tok ime batal doh semaye, tapi dio sat ni masih duk turut, dio tak tahu. Mako tak apo. Mako apabilo tok ime batal ketiko sujud, dio tak tahu. Kalu dio tahu, dio niat mufaraqah yo. Tak ado apo, sujud yo sahih, tak ado masalah. Ha, dio niat mufaraqah. Dio niat mufaraqah atau niat berasingan, maye sore, munfarid. Tak ado turut tok ime, tak ado gapo doh. Kalu kace turut dale keadae dio tahu tu batal semaye. Kerano dio turut ore hok batal semaye, ore hok tok semaye pun. Wallahu a'lam. Situ yo. ไม่ได้ละหมาดวันศุกร์ในสมัยวัยรุ่นจะกอฎอทดแทนอย่างไร Tak ado semaye Jumaat nok qada lah, nok qada Zohor. Deh, qada Zohor sebab Jumaat ni keno cukup 40, keno mustautin. Deh. Ha, hadis Anas bin Malik, جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nah, وكانوا 40. Nabi semaye Jumaat 40 ore. Pah kito nok qada nok 40 ore. Qada Jumaat dok, qada Zohor tu lah. Deh, kerano asalnyo tu, kito qada Zohor sahajo. Wallahu a'lam. สลาม ว่า ถ้าลูกเลี้ยงไม่ใส่ผ้าคลุมหรือทำบาป เราเป็นพ่อเลี้ยงจะบาปด้วยไหม Anok tiri kito, ลูกเลี้ยง ni deh, anok tiri kito tak pakai tudung kelubung, dan kito berdoso ke dok? Wajib di atas kito, kito keno royak, nasihat dio. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, الدين النصيحة, agamo tu nasihat, keno royak molek lah anok tiri. Kade-kade takut ke dio kato kito beci ke dio mace-mace, budok ni. Mai jadi buku pulok ngan mok dio masalah. Nah, lepah tu pulok Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, من رأى منكم منكرا. Sapo hok napok di antaro kamu bendo mungkar, فليغيره بيده, mako nok uboh denge tange. فإن لم يستطع فبلسانه, kalu tak kuaso mako denge tange, denge lidoh dio. فإن لم يستطع فبقلبه, tak habih tak leh kok denge hati tak setuju. وذلك أضعف الإيمان, mako hok tu hok paling rendoh sekali iman. Sebab tu kito keno royak ke dio, keno nasihat, keno royak molek, anok tiri kito kecek molek lah. Deh, insya-Allah. Ha, tu keno royak molek. Kalu kito tak ado royak gapo, kito sebagai pok tiri berdoso kerano kito jong. Ha, maknonyo kito jong, kito biar bendo maksiat duk berlaku. Deh, wallahu a'lam. ถ้าลูกเลี้ยงไม่ใส่ผ้าคลุมนี่ ช่วงนี้จะมีการเลือกตั้ง อบต. มีหัวคะแนนถามเราว่าจะเลือกใคร เราสามารถที่จะโกหกได้ไหม เพื่อความปลอดภัยและไม่แตกแยก Deh. Ha, kito nok bohong buleh dok? Deh, kerano untuk kito nok tokse wi pecoh beloh, tokse gapo, nok jago lah lebih kurengnyo. Nah. Nah, sayo ni. Ha. Deh, Allahu Akbar. Ha, tok soh bohong pun tak apo, kito senyap yo. Tak apo tu, jawab kecek lah tu. Tok soh ajar bohong. Deh, bismillah. Tuhe sebut واجتنبوا قول الزور. Deh. Ha, minto jauh daripado kato-kato bohong. Mako kito tok soh bohong lah. Kito senyap tak apo tu. Kecek lah tu. Tak apo tu. Deh, tak tu lah. Ikut lah. Nanti tengok lah. Ha, gitulah, insya-Allah. Deh. Ha, gitu je lah. Payoh gak bagai lah ni. Wallahu a'lam. Apo cabut rumput atah kubur buleh ke dok? Ni soale hok duk heboh lamo deh. Bendo ni khilaf ulama. Buai rumput di atah kubur ni khilaf ulama. Neh, ado setengoh kato tak buleh, hare, ado jugo. Deh, yang keduonyo, yo tak kure pado duo ni makruh. Makruh denge hare. Deh, tapi banyok ulama kato makruh lah. Sebab gapo buleh makruh? Sebabnyo iaitu nok supayo rupuk sakni yo tidok ado, وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Hok Tuhe sebut, tidok ado sesuatu dale dunio melainke bertasbih kepado Allah, tapi kamu tak pehe tasbih mereko. Mako rupuk tu tasbih, bilo tasbih, duk tasbih kepado Allah, mako, nah, bilo tasbih mako diringanke azab dale kubur, sebab ado Nabi lalu pado duo kubur, mako Nabi kato keduo-duo diazab, deh, tidok pado diazab, Kerano doso kecik, doso besa lah. Iaitu kerano saloh sore padonyo, iaitu kecing ni tok tudung, takdok istibra dan takdok tudung. Pah tu pulok takdok. Bendo yang keduo pulok, hok ore hok duk bowok, duk gi mengacung ko ore, duk kato ko ore mace-mace lah. Mako Nabi ambik asib, iaitu ambik pelepoh tama beloh duo cocok palo. Dan Nabi kato, la'allahuma yukhaffafan min azabihima. Mudoh-mudoh diringan oleh keduo sakni tu, nah, daripado azab ma lam yaybasa, selamo asib sakni pelepoh hok mudo, hok hija, hok yo tane sakni tu tok kering. Itu sahajo, wallahu a'lam. เรื่องรู้จักอัลลอฮ์วาญิบขนาดไหน Kito nok kena Tuhe ni keno kena setaro mano. Allah Subhanahu wa Taala firman, "Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzanbika walil mu'minin wal mu'minat wallahu ya'lamu taqallabakum wa maswakum." Fa'lam annahu la ilaha illallah. Mako hendaklah ketahui, makno keno belajar, keno mengaji. Nah, sehinggo keno belajar, keno mengaji. Nah, bahawo tidok ado Tuhe melainke Allah. Nah, sapa kito yakin kato tidok ado Tuhe, keno mengaji, sapa kito tene hati kito yakin rapak senak bahawo tidok ado Tuhe melainke Allah. Itu sahajo. Nah, sapa situ. Ha, keno sapa yakin. Dan ore panggil makrifatullah. Makrifah awaluddin, makrifatullah. Awal-awal keno kena Tuhe. Kena Tuhe ni maksudnyo, deh, kena lebih daripado kito kena ibu bapok. Tuhe sebut, "Fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha ka dzikrikum aba'akum aw asyadda dzikra." Deh, kito sebut Tuhe ke, makno kito ingat Tuhe supayo ingat bapok lah, no. Kito kena Tuhe, keno lebih kena bapok. Maknonyo, kito yakin sungguh hal rezeki, hal gapo pado Allah Subhanahu Wa Taala belako. Tengok kito yakin pado ibu bapok kito seperti tu jugo. Kito duk samo ibu bapok kito, kito takdok duit pun tak apo, kito yakin. Kito mitok duit tu tak malu sibuk ngan dio, kito ingat yo keno wi semato kat anok. Dan kito yakin pado Allah Subhanahu tu, bahkan lebih pado tu lagi, kito keno yakin lebih pado tu lagi. Deh, itu apo panggil makrifatullah. Kito รู้จัก Allah. Dan yang keduo pulok, kito keno ado hati kito mesro, ado hubunge dengan Tuhe, ado mesro dengan Tuhe. Dan kito raso ado perasae kito dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ado perasae bendo-bendo. Nah, kito mitok Tuhe, kito gapo ngan Tuhe. Nah, maknonyo kito tauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kito yakin pado Allah bahawo tidok ado Tuhe melainke Allah. Dan kito tak semboh melainke Allah. Dan kito ado soal gapo semuo, kito mitok Tuhe belako. Dan kito ado perasae di hati kito. Dan yakin sungguh dengan Tuhe, supo dengan anok yakin dengan bapok ni. Deh, itu makrifatullah dio panggil. Deh. Ha, tu ime tu duk situlah. Dan yang keduonyo itu kito keno kena sifat-sifat Allah. Keno pege kato Tuhe ni bersifat dengan sifat kesempurnae, sifat yang sempurno semuo. Nah, itu sifat-sifat Allah. Kito keno yakin jugo bendo-bendo tu. Nah, sifat-sifat Tuhe tu berapo? Sifat Tuhe tu amat banyok, tapi kito keno ngaji 20 sifat. Sebab gapo keno ngaji 20 sifat? 20 sifat ni panggil hok yang merupoke kaedah panggil. Dio bagi siap-siap bagi empat. Empat section atau empat bahagie. Pertamonyo sifat wujud. Kerano kito nok pege kato Tuhe tu ado zat, walaupun tak serupo ngan kito. Dan kito ngaji sifat salbiyah, sifat zatiyah, sifat nafsiyah ore panggil. Dan yang keduo sifat salbiyah, sifat hok kito nok tolok perkaro hok tak layok di sisi Tuhe. Nok wi akidah kito sahihah, nazifah, naqiyah. Nok wi akidah kito sahih, pah tu bersih, suci sungguh. Dan tidok menserupoke dengan makhluk. Keno pege limo tu. Dan sifat salbiyah. Dan kito pege pulok sifat ma'ani, nah, tujuh sifat tu, hok tu merupoke asah sajo, hok lain termasuk di bawoh tu, dan hok tu merupoke tujuh sifat, yo apo, kudrat iradat hok ni tu, iaitu kerano tujuh sakni tu, nah, sifat kito nok tahu selalu. Dan kito mengaji sifat maknawiyah, sifat maknawiyah ni tujuh sifat pulok. Nah, kaunuhu qadiran semuo sakni tu supayo kito nok, apo ni, pege kato sifat Tuhe sakni tok beruboh, bang. Kalu kaunuhu qadiran, Tuhe kuaso sedio kalo lagi duduk dale keadae kuaso situ, lah tu sapa. Nah, kekal Allah Subhanahu Wa Taala dale keadae lah tu. Tu caro dio, yolah ado kaedah bang. Sebab tu wajib keno ngaji sifat 20 tu. Ha, wallahu a'lam. Tu caro ringkah lah deh. บริจาควันละ 100 จะได้บุญขนาดไหน babo? Tuhe sebut, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Perumpamaan banding ore yang sedekoh di jale Tuhe, neh, fi sabilillah, كمثل حبة, supo nge satu biji. Neh, satu butir, satu biji. أنبتت سبع سنابل, dio tumbuh ado tujuh taka. في كل سنبلة, tiap-tiap taka tu ado 100 حبة, ado 100. Maknonyo kito sedekoh 100, buleh so-so sakni ado tujuh. Siap tujuh tu ado 100. Jadi ado 700. Ado tu buleh 100, buleh 700, buleh tujuh. Ai, buke 700. Nah, kalu sekuk, sekuk sakni, sekuk, kito kato sekuk dulu. Sekuk 1 บาท, 1 บาท sakni tu buleh tujuh, ado tujuh, siap tujuh buleh 700 sekuk. Pahalo kito sedekoh 100, buleh 7,000. Tu si, والله يضاعف لمن يشاء. Dan Tuhe gando lebih pado tu lagi. Sebab tu pahalo hok Tuhe akan wi mulo pado so sapa 700. Lebih pado, والله يضاعف لمن يشاء. Dan Tuhe buleh gando lebih pado tu lagi. Sebab tu Tuhe sebut, وما عند الله خير للأبرار. Bare di sisi Tuhe tu lebih baik banyok bagi ore hok molek. Nah, yo tekah banyok tu Tuhe wi. Tu syurgo tak dok luah langit bumi. Kito wak nyok no yo semaye nyo. Umur kito hidup ke limo kali sehari. Nah, kalu 100 hari, baru 5,000. Nah, limo kali sehari, baru 500 kali yo, kali 100 hari. 1,500 kali semaye setahun, 300 hari. Nah, lepah tu pulok, kalu kito kato 100 tahun kito hidup, berapo ratuh kali. Pah kito nok buleh syurgo luah langit bumi. Kito setengoh-setengoh duk kijo ทั้งชีวิต, deh, habih umur kito tak dok buleh gapo, kereto tak dok buleh beli kade-kade. Lepah tu, Tuhe keno, buke Tuhe gando 700 dok. Bahke lebih pado tu lagi. Deh. Ha, tu. Tuhe sebut, الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Buke sekadar buleh pahalo sajo. Dio infak, dio tak dok sesa, dio tak dok gapo, lepah tu buleh bagi dio pahalo banyok. Dan tak dok takut akhirat esok, tak dukocito, tak serabut. Buleh syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Banyok nah lah. Wallahu a'lam deh. อิสลามออมทองกับร้านทองได้ไหม ออมทอง bak mano ni? Dah kito sipe mah bak mano, sayo tak reti tu. Keno royak hurai so-so baru kito royak hukum. Babo ข้าอยากทราบว่าเครื่องหมายฮาลาลที่ถูกต้องจริงๆ ต้องดูที่ตรงไหนคะ เพราะเท่าที่ดูจากขนมต่างๆ บางอันน่ะมีฮาลาลเหมือนไม่ใช่ฮาลาลจริงๆ ไม่กล้าจะซื้อ Yo. Halal hok CULA ni, hok สำนัก CULA ni yo ado halal kepek tu, yo ado barcode, ado gapo siap. Kalu tak dok tulih สำนักกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย, mako tak leh. Hok tu tipu pun ado lah. Yo keno ado, yo ado tulih กรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย, yo ado bawoh tu. Haluh sikit yo ado. Deh, mako kito tengok lah, search tengok. Search tengok, cari tengok dale internet tu ado logo hok ประเทศไทย deh, hok halal negeri, tempat kito ni. Mako kalu hok tak dok pun kito jange kace lah, tak usoh dok beli lah. Yo banyok ore buh tipu sahajo. บริจาคมัสยิดกับบริจาคอาหารให้คนกินอันไหนดีกว่า babo? Deh, mohon maaf. Kito wi ke masjid, bismillah, denge kito wi make ni sakni tu hok mano lebih afdal? Yo, bendo ni ore panggil keno tengok. Keno tengok keadae. Ado satu kalinyo, ore tanyo, "أي الأعمال أفضل يا رسول الله؟" Apokoh amale lebih molek sekali, ya Rasulullah? Qala, Nabi kato, "أن تدخل," bahawo akan masukkan, "في قلب أخيك المسلم سرورا." Mung wak wi saing mung tu raso gembiro, raso suko hati. Deh. أو أن تقضي عنه دينا, atau tulung bayar hute ko ore. Yang ketigo, أن تطعمه خبزا, bahawo mung wi make roti pado dio. Deh. wi make ni ado jadi amal hok paling baik jugo. Keno tengok keadae, kito napok ore hok perlu, mako kito wi. Ore wi make. Kito ado duo, contohnyo ado ore miskin so, lepah tu pulo ado masjid kerok. Hok ni ni kito wi hok ni dulu, kerano kito napok hok ni yo perlu selalu doh. Masjid itu semulo pulo. Deh, gitulah. Deh, kade-kade saat ni tu lebih afdal kito wi pado ore miskin. Sebab supo nge wak haji, kalu kito wak haji doh contohnyo. Lepah tu kalu kito gi tu wak wi ore ketak dan sebagainyo, wak ore ama telajok sebagainyo, mako ulamo kato wi ko ore, kito gi doh, mako kito wi duit wi ore lain gi tu lebih pahalo banyok pado kito gi wak haji sendiri lagi. Deh, supo nge tu jugo dio ado ko walaupun masjid. Deh. Ha, tapi masjid ni bilo kito masjid jadi sadaqatun jariyah. Yo lebih pulo ko tu, jadi sedekoh jariyah, yo berkekal. Buleh tu, kito nok kato hok mano lebih, hok mano tok lebih, keno tengok. Tengok maso dio tepak. Deh, layok. Ha, contohnyo maso la ni tu, masjid muh kito tok sudoh, mako kito wi ko masjid. Kalu lah kito napok ore dok lapa, ore susoh, napok keno lekak Covid kijo takdok, mako kito wi. Mako buleh jugo. Deh, afdal saat ni tu keno tengok keadae lah. Wallahu a'lam. บาโบ ถ้าเราจะตีน้องแต่ไปโดนแม่เราบาปไหม เราไม่ได้ตั้งใจ Kito nok hate adik, lepah tu kito gi hate mok. Bilo gi hate mok saat ni tu ore panggil taksir. Deh, mako tok leh deh. Kito keno jago, keno mito maaf kepado mok. Deh. Ha, tu kito tok sengajo tu tok apolah. رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Tapi tok sengajo, ha, apo ni, denge mok ni, ai, berak lah ore panggil. Tok supo tok sengajo nge ore lain. Nok keno jago ore panggil. Sebab tu ore ni kalu bowok mutu, contohnyo derah telajok balik denge mok, mok mati tok leh make sako, ado tuhmoh. Tuhmoh duk wak derah wak apo, yo gitu. Deh. Ha, tu ore panggil ado bendo-bendo tu nge mok tu, yo ado bendo tuhmah ore panggil. Sebab tu anok keno beringak benar nge mok. Tuhe suruh hok tu, tok leh wak mudoh-mudoh sapa ke mok pok saat ni tu. Sebab tu dale ayat tu banyok benar Tuhe sebut sekali nge Tuhe, lepah Tuhe ibu bapok lah. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Sebab baik ibu bapok, semuolah. Adakah betul perkataan ini, jadi ore baik tapi tidak mesti pergi semaye jemaah di masjid? Jadi ore molek tok semestinyo keno gi semaye jemaah masjid, tok betul. Deh. Ha, tu tok betul lah kerano, deh, buleh jadi peranga tu molek, deh, tapi tok gi semaye masjid saat ni tu, di sisi Tuhe dikiroke ore tu buke ore molek lagi. Deh, peranga yo molek doh tu pun keno peranga molek, lepah tu keno gi masjid. Sebab gapo? Sebab Tuhe sebut لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Deh, ore hok suko nok bersihke hati ke. Deh, ore hok gi masjid. Ha, mako pado ketiko tu Tuhe gela ore rijal. Ha, kito keno ingat lah. Ado setengoh sahabat Nabi sallallahu alaihi, Abdullah bin Jabir baso kato deh. Ha, tok ingat, dio kato, ترك صلاة الجماعة كفر ونفاق وجفاء. Tinggal semaye jemaah di masjid ni kufur, kufur nikmat. Dan ونفاق, dan nifak munafik, وجفاء, dan rengge denge Tuhe. Dan sebab tu kito keno ingat lah. Deh. Ha, nok gi kecek lah ni kato jadi ore baik, tapi tok mesti keno gi masjid nok jadi ore molek. Ai, tok semesti ke mano keno gi masjid nok jadi ore molek. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Rasul ke rekak nok mati gi masjid lagi. Pah jadi contoh pado kito, kito keno tiru Nabi. Wallahu a'lam. คบกับคนไม่ละหมาดจะเป็นอะไรไปครับ Neh. Ha, kito duk saing denge ore tok semaye. Molek ke dok? Neh, tok molek mano. Sebab kito ni disuruh supayo kito duduk bersamo ore-ore solihin, ore-ore molek. Keno mulazamah ore molek. Keno besaing, keno musahabah deh, besaing denge ore-ore molek deh. Ha, tu kito tok buleh, apo ni, saing ore tok semaye ke apo. Ha, itulah. อัสสลามุอะลัยกุม เป็นวาญิบไหมสำหรับเราที่ต้องปลุกพ่อของเราให้ตื่นและละหมาดซุบฮี ท่านจะละหมาดทุกเช้า แต่ค่อนข้างจะสายตลอด Jazakallah. Deh, kito keno nasihat lah, tok soh kato gapo, ha. Deh, payoh. Deh. Ha, kito keno nasihat dio, royak dio lah. Yo turuk kito, mako molek lah. Kalu yo tok turuk, mako takdok gapo lah. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsih. Sapo hok jadi molek, hidayah, dapat petunjuk, mako untuk diri dio. Nah, wa man dhalla fa innama yadhillu 'alaiha. Sapo hok tok betul, sesat, tok molek, mako keno naik atah dio. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Kito pun takdok doso deh. Tanggung tok tanggung doso ke. Nah, mako kito pun, nah, denge pok kito, nah, ni ingat tok tuo. Pok kito, kito keno royak molek nge dio. Molek dio, insya-Allah. Deh, jange duk kasa lah nge mok pok ni. Dapat ikuti kelas pengajian dan moga-moga Allah permudahkan segala urusan dan kurniakan kejayaan hidup dunia akhirat. Insya-Allah, amin ya rabbal alamin. ถ้าสมมุติมีคนโดนเสียเหแล้วทำให้ป่วย จะถามว่าขอบเขตของการรักษาขนาดไหน รักษากับหมอผีได้ไหม รักษากับหมอบ้านได้ไหม รักษากับพระได้ไหม หรือต้องรักษารุกยะห์อย่างเดียว Bumoh hatu buleh dok kito gi? Bumoh hatu ni yo majing, tok buleh kito gi. Dan banyok bendo-bendo ni bohong. Dan bendo-bendo sakni tu khurafat, sihir jugok dio pun. Deh, dio tu jenih sihir jugok ore panggil. Lepah tu pulok nok gi nge moban, bumoh kapung. Bumoh kapung pun keno tengok. Kito keno gi tu, iaitu gi ore solehin, ore soleh sahajo. Ore hok kito siqah, cayo. Deh, lepah tu denge ore siye tok leh, hare deh, tok leh kito berubat denge ore kape. Deh, kito keno ruqyah ayat Quran dan sebagainyo, ado bomo-bomo Isle doh. Deh, ore-ore hok pakai ayat Quran dan sebagainyo. Jange kito gi duk. Yo puok dio tu yo wi hinggo, yo hinggo, yo sete yo tubik, yo gi samo puok dio tu. Yo tubik, tubik seta, lepah tu jadi pulok, mari pulok moh yo, lepah tu yo duk pero gitu. Nok duk gi cari sokmo, cari sokmo. Akhir kali mari rumoh, mari rumoh ni yo wak siap-siap doh bare, gali-gali yo buh bare. Neh, yo bohong belako, nipu belako. Neh, sete ni, yo ado jugok kade-kade sete wak mari pun buleh. Neh, demo tahu dok ore sihir hok besa sekali di India mati doh. Namonyo Baba, Baba. Oh, hok ning kok, deh. Ore putih sujud lagi. Panggil yo ke Tuhe. Tapi mapuh ke sekali. Dio kehek gitu, yo kocok itu bek mah toko wi. Ore duk suluh. Nah. Ore duk suluh video gapo semuo. Ni yo kehek ni yo. Hau, tubik setoko-toko. Ni jin wak mari tu. Wi demo tu, mah, ado apo toko mah. Ado ore mari jupo nge yo, yo tu yo sesok ni, tubik tali tange, tali tekok. Deh. Ha, ni. Tu nok oyak kato ore sihir ni jange. Sebab tu kito ni, yo kito jange wi de keno sihir lah. Tokse keno sihir ni takdok gapo li. Keno jago, jago hukum-hukum Tuhe. Deh, keno semaye jemaah di masjid sokmo, baco Quran pagi pete sokmo. Mako Tuhe sebut, "Inna ibadi," sesungguh hambo aku. "Laisa laka alaihim sultan," tidak ada di atas kau, hai iblis, sultan, kuaso, "illa manittaba'aka minal ghawin," melainkan ore hok turut mung je lah, pado ore hok sesat, ore hok menyeleweng. Kalu dio tok turut dio, nah, innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Mereka itu tak boleh nak kuasa, nak tu kuasa tak boleh. Nah, Tuhe sebut doh, ore berime, ore bertawakal pado Allah, tak keno sihir demo ni. Tapi syarat keno yakin sungguh denge Allah Subhanahu wa Taala. Jange duk beluh-beluh, nok bergantung nge Tuhe. Yakin nge Tuhe sungguh. Bubuh lah setir kereto depe rumoh, tok jadi pekaro, insya-Allah. Deh. Ha, tu sihir. Pah kito nok ubat, nok ubat ruqyah. Ruqyah ni ado. Deh, yo lamak sikit kade-kade nok hinggo pun. Nah, yo gi lari-lari teruh. Ado pun hok gi moh bomo sakni tok lari. Yo tubik nyanyi suko gitu, puok dio. Nah, pakat tubik wi napok. Nah, lepah tu yo mari mulo pulok. Sakit pulok gitu. Nah, nipu sajo. เก็บไว้เล็บยาวเพื่อขูดสีฟันได้ไหม Kito taruh kuku panje buleh ke dok? Nah. Jadi, nah, taruh kuku panje ni buleh ke dok? Yo sebenarnyo ore panggil yo ado Hok Nabi sebut ke, di antaro fitroh manusio sakninyo, iaitu, nah, kerak kuku deh. Kerak kuku ni di antaro fitroh manusio jugo. Sebab tu, kito ni keno kerak kuku lah ore panggil. Deh. Taruh ni makruh, tak leh, ya. Nah, tu. Kerano gapo? Kerano bendo tu menyalahi fitroh ore panggil. Dio menyalahi fitroh. Mako bilo menyalahi fitroh, tok serupo denge apo hok Nabi sebut ke. Ado sebut khamsun minal fitrah. Nabi sebut limo perkaro pado fitrah, istihdad. Istihdad sakni tu iaitu kito cukur bulu ari-ari. Bulu-bulu keliling farak, zakar ore jate, wal khitan, yang keduonyo masuk jawi, wa qassus syarib, dan kerak cukur misai, wa natful ibti, neh, dan cabut bulu tiok, wa taqlimul azafir, kerak kuku. Ini fitrah sunnah Nabi. Deh, kito tok turut sunnah Nabi kok makruh lah gitu. Wallahu a'lam. กู้เงิน กยศ จากธนาคารอิสลามก็ต้องจ่ายมากกว่ากู้มา เขาเรียกว่าอะไร Kito buko duit กยศ pado ธนาคาร Islam ado ko? Sayo tok tahu tu. Nah, kalu ado sakni yo keno tengok yo akak bese mano, yo wak bek mano tu, kito keno tengok situ, nok panggil gapo duit tu. Nah, biaso kok kalu keno bayar lebih berete ni, keno panggil rebo. Tu yo ado วิธีการ yo wak tu tok ado, tok tanyo, keno เรียนรู้ dulu, keno tanyo yo wak bek mano. แฟนที่เคยทำซินา ต่างคนต่างแต่งงานแล้วจะทำยังไงดีคะ บาบอ แฟนที่เคยทำซินา ต่างคนต่างแต่งงานแล้วจะทำยังไง Keno taubah ilallah. Nah, keno taubat Tuhe so, zina doso besa lah. Tuhe sebut, "Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Nah, zina ni doso besa, fahisyah. Dan jahat, sejahat-jahat buruk zina. Dan Tuhe sebut az-zani, hukum ore zina, az-zaniyatu waz-zani, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Hukum dio keno rote 100 rote kalu tok biaso nikoh lagi. Kalu mar'ah muhsan, muhsanat, doh hok belaki doh, mako hok tu keno reje sapa mati. Dan Tuhe sebut, "Az-zani la yankihu illa zaniyah." Ore jate hok zina tok nikoh melainke hok tino zina jugo. Au musyrikah, atau kape. Waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin au musyrik. Dan ore tino zina apo tu jugo, sebab tu minal kabair. Mako bilo doso besa, mako keno tobat lah. Tuhe sebut, "Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqqi wa la yaznun." Ore berime ni tok syirik, tidok bunuh ore, tidok berzina. "Wa man yaf'al dzalika yalqa athama." Mako sapo syirik, berzina, bunuh ore, ore tu ake keno sekso, doso teruk. "Yudha'af lahul adzabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi muhana." Dan dio ake kekal masuk nerako, wal iyadzubillah, di akhirat esok. Deh, ore berzina keno ingat, illa man taba, Tuhe sebut. Melainke ore tobat, illa man taba wa amana, berime pado Allah, wa amila amalan saliha, dio jadi berjuruh doh. Jadi molek lah. Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Mako ore tu Tuhe tukar kejahate jadi kebaike. Keno tobat Tuhe, tobat sungguh-sungguh, tobat nasuh. Wallahu a'lam. สามีบอกจะเสียค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ยกเว้นค่าใช้จ่ายของเรา ภรรยา สามีบอกจะเอาทำงานเอง สามีบอกจะเอาทำงานเอง เราก็ยอมเพื่อลูก นานๆ เราทำงานได้เงิน ได้ซื้อทุกอย่างที่จะเอา จนถึง 20 กว่าปีแล้ว ตอนนี้สามีบอกจะให้เราเสียค่าใช้จ่ายภายในบ้าน แต่เรายอมเสียเพราะสามีเป็นคนสัญญาเองว่าจ่ายทั้งหมด เราภรรยาจะผิดไหม Neh. จะให้เราเสียค่าใช้จ่าย dale rumoh pulo. Neh. Asal ni hukumnyo itu wajib di atah suami belako, takdok wajib di atah isteri perkaro. Tuhe sebut, "Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Neh, wajib di atah tok laki sakni tu keno saro bini, wi make, pakaie dan semuo. Takdok wajib bare dale rumoh di atah bini, takdok wajib mulo, wajib atah suami belako. Neh. Ha, tu lepah tu ado hadih Hindun bin Utbah ke. Buleh ambik pulok duit tok laki lu, tok royak pun tak apo, untuk nok make, nok minum gapo semuo. Pah tok laki kato tak apo lah, rumoh yo belako. Deh. Ha, pah tu, kalu nok hok kito tak leh. Hok kito pun dale rumoh pun keno hok dio. Kito sendiri pun make minum keno kito, keno dio jugo. Deh. Ha, tu hok Tuhe tu. Hok Tuhe, คำสั่ง hok Tuhe. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها. Deh. Ha, tu. Pah tu, tok bini saloh ke dok? Bini tok saloh, tok se bayar tok gapo. Kerano gapo, wajib atah suami belako doh. Tapi kito duk, kito tak dok duit gak, pakak molek lah. Dah keno pakak ke panggil nok baloh, nok gapo, tak dok pasal, nok beramo duk 20 tahun doh. Tok soh duk kiro sangat lah, pakak kecek jadi molek lah, insya-Allah. คนไข้ติดเตียง 4-5 ปีแล้ว เสียชีวิตที่บ้าน แต่มาจัดการ mayat เหมือนกับเสียชีวิต Covid อยากถามว่า hukum ยังไงคะ babo. Deh, kalu yo tak dok jadi Covid, tak leh gi duk cak serupo nge Covid, kerano wajib ke bilo ore mati keno mani, keno kape, keno sipe gapo semuo. Nok gi wak Covid tak leh. Kerano Covid tok mani. Duk tayamum namo tahu. Deh, jange wak mudoh. Pah kalu Covid keno wi cerak atau Covid sungguh. Deh, mari cek molek, takut ke tak dok jadi Covid. Kalu jadi Covid sungguh tak apo lah. Ha, tu dah tak leh, doso bomo. Tak kiro bomo sapo pun kalu lah tak dok jadi, kalu tipu, tak dok jadi Covid kali gi wak di Covid, mako tanggung akhirat esok. Nah, depe Tuhe, إن ربك يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Nah, Tuhe akan putuh di akhirat esok. Nah, إن الله يحكم ما يريد. Tak leh wak mudoh, hukum Tuhe, hukum Tuhe. Covid belako pulok, balik mutu Covid, tu Covid. Deh, kalu sungguh tak dok apo, tapi wak tak tuke lu, keno halusi sikit lah. Dan itu tanggungjawab kepado bomo-bomo Isle ado di hospital. Deh, ha, kalu lah mereko kato Covid sungguh tak dok apo. Kalu tak dok Covid tak leh, yo kerano yo nok tu tak leh. เราแต่งงานไม่ได้ใช้วอลีที่บ้าน แล้วถ้ากลับบ้านเราต้องแต่งใหม่อีกไหม Deh. Bilo kito nikoh ni wali mano? Nok tanyo. أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فهو نكاح باطل. Sapo nikoh tak dok wali, mako itu batal, tok jadi. Kalu nikoh denge wali, hakim di majlih lebih pado duo marhalah tu soh lah dale mazhab Syafi'i. Kelik mari batal tok batal. Makonyo tu sajolah, soale tu banyok lagi deh. Ha, tak dok doh nok sempat jawab kan, dekat 2 je doh deh. Sayo, ha, kalu sapo hok tok terjawab, mako tanyo pagi esok pulok deh. Semuo hok belake-belake saat ni tu, tanyo pagi esok pulok deh. Ha, terimo kasih semuo yang masuk. Alhamdulillah, terimo kasih deh, dekat 500 ke. Dan mohon doa lah kepado sayo, semoga sihat, lepah tu pulok kito buleh bekerjo agamo sokmo, jauh pado segalo penyakit Covid dan sebagainyo lah. Terimo kasih semuo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.